Nyob zoo na kuv cov me niam tsev zoo, kuv yuav los txuas tsawb lub neej ntu 26 ne yom. Ces thaum no ces Tsawb txiv txawm txhawj heev tas zog lawm. Ces Tsawb txiv txawm hais tias, O, yog li ntawd ces hmo no ces hais kiag ob tug kwv yau thiab ces peb npaj rau peb mus pem teb. Ces cov txiv tub txawm npaj kiag ces lawv maub tuaj mus. Puas tsaus tib si ces tuaj mus tsaus ntuj qhov twg ces taws tsau qhov ntawd li xwb no. Ces cov txiv tub cia li maub na, Tsawb txiv thiab Tsawb ob tug kwv thiab ib tug txiv ntxawm, lawv tuaj mus txog rau pem teb rau qhov twb tau ob hnub lawm. Ntuj los nag li ntawd ces cov niag mos txhov ntawd twb ho sawv tas lawm thiab na. Ces thaum no ces lawv tuaj mus txog pem teb ces o, cas lub qhov cub yeej tuag nti xwb tsis pom qhov twg li lauj. Ces rau qhov ntawm nkawd daim teb na mas lawv txiv yawg yeej nrog nkawd tuaj mus dob yeeb ces txiv yawg thiaj paub tias cawv yej rau qhov twg, tab sis ntawm tus ntxhais tus vauv li mas Tsawb txiv yeej tsis paub li na. Ces thaum no ces leej txiv thiaj mus xyuas ua cas cov ntxiab thiab cov yej ntawd twb muab cawv tau tag lawm, twb mag nas ntsooj nas kauv es tej tug nas twb o o, twb nim no tsam tsam lawm na. Ces thaum no ces Tsawb txiv nyuaj siab na, ntu 26 xaus li no na kuv cov niam tsev.